Það fallur það, svona munurinn jókst með liðunum hérna undir lokin, ertu sáttuð innan sigur? Já, ég virkilega sáttuð við leikinn í dag. Það var mikill kraftur í öllu sem við gerðum og ég bara ánægður hversu lengi það helst. Það hefur verið svolítið svona, hvað maður að segja, okkar veiku punktar, við höfum slakað á tímum í síðustu leikjum. Þetta var gekk mjög vel í dag. Þið pressið fullkort hérna allan leikinn, þið eru búin að svolítið duglega í því vetur, það eitthvað sem að gefa ykkur kraft? Já, það bara þannig vill ég persónulega spila og það bara, það gefur okkur ótrúlega mikið þó að lið eins og til dæmis í dag, Fjölnin á að setja einhver 2-3 lay-up á okkur, þá stálum við boltanum að þeim í tíma og ótíma og líka þeir hendunum út af eða til okkar. Þannig að þetta bara ein tegunda körfubolta og ég vil spila svona. Pálína Gunnlaugsdóttir með góðan leik, mikið að stálum boltum og fullt að leiða upp 30 stig. Já, hún spilaði mjög vel, eins og fleiri. Hún var ofta slúta sóknum fyrir okkur og hún náði bara til dæmis, held ég einhverju 4-5 leiðöpum, eina móti körfinni. Þegar við erum að stela boltanum þegar þær eru komnar yfir miðju. Og það bara, hún í góðu formi, fljóta að laupa og hún uppskýr þetta. Nú hérna, hvernig svo með framhaldi hjá ykkur? Þið eru hérna, tryggja ykkur þetta toppsæti eða? Já, það stefnan að vera í toppsætinu og eiga heimaleikjaréttinn í úrslitunum. Og það það sem við erum að hugsa núna. Og þetta í okkar höndum, við erum með fjarastega fórskot. Og það bara, við ætlum að vera í toppsætinu.